El sonido aquí adentro en el vehículo es más notable. Es bastante enfadoso cada que pasa uno por algún tope o que está dando uno vuelta y yendo a baja velocidad, pues es bastante molesto el sonido que hace. Bueno, y la razón de este sonido o este rechinido tan molesto diera la impresión que se tratara de algún problema con el amortiguador, la base del amortiguador o algo parecido, ya que incluso al mover el auto hacia arriba y hacia abajo pues rechina igual, hace el mismo sonido. Mas no se trata de eso, el problema está en una de las terminales de la dirección. El sonido se transfiere por todo el metal, pues toda la suspensión, la dirección, y es un poquito difícil identificar o encontrar exactamente la causa o la razón del sonido este. Como notarás, pues sigue rechinando, ahora sigue haciendo el ruido. Lo que voy a hacer, voy a aplicar aflojatodo en esta terminal por ese orificio. Y si tengo razón que ese es mi problema, se le debe de quitar el ruido. Y bueno, como notarás, pues ya no hace el ruido. Entonces mi problema sí es la terminal de la dirección. Así que la vamos a cambiar y ahorita te muestro cómo es que se hace. Vamos a aflojar la llanta antes de levantar el vehículo. Si contaras con pistola de impacto sería más fácil el trabajo. Hay que asegurar bien el vehículo. Ahora tenemos que quitar la chaveta o pequeño seguro que evita que se afloje la tuerca. Ahora vamos a aflojar la tuerca que se encuentra en la parte de atrás,
que es de la medida 19 milímetros. Ahora vamos a aflojar la tuerca de la parte de abajo, es de la medida 19 milímetros. Para no afectar la alineación, voy a hacer una marca en lo que es el centro de la terminal. Y con la ayuda de una cinta métrica, un metro, como le conocemos aquí en México, voy a tomar como referencia la tuerca. No es fácil de moverse, así es que pues es buen punto de referencia. Tengo exactamente 11 centímetros al centro de la terminal. Hay que tomar esto en cuenta para cuando yo instale la terminal nueva. De igual manera marco el centro y debo tener la misma distancia de la tuerca al centro para no afectar la alineación. Ahora, para botar la terminal del mango, en realidad es fácil de hacer. Simplemente hay que golpear con un buen martillo en esta parte y la va a botar. Bueno, y así es como sale. Los golpes, los impactos, por el diseño que tienen estas terminales, pues la bota. Hay quienes le cuentan las vueltas a la terminal cuando la quitan, asumiendo que al poner la nueva pues le cuentas de igual manera las vueltas y te va a quedar en el mismo lugar o no vas a afectar la alineación. No creo que sea muy exacto eso, debido a que no son exactamente las mismas piezas, no son de la misma marca, por así decírtelo. Puede haber pequeñas variaciones en el diseño y con el contarle las vueltas simplemente no puede ser muy exacto. Midiéndole como te he mostrado, creo que es más probable que te quede la alineación sin afectarse o sin moverse, que así solamente le contamos las vueltas. Digamos, contándole las vueltas sería 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 vueltas. Vamos a insertar la nueva contándole 28 vueltas a ver qué resultados tenemos en las medidas. Sería 1, 2, 3, 4, 5. Bien, ahí serían las 28 vueltas. Comparamos la distancia y bueno, en este caso ha coincidido perfectamente, mas me ha tocado cambiarlas o reemplazarlas y el contarle las vueltas pues no termina en la misma distancia, así que creo que es más recomendable hacerlo de esta manera. Ahora simplemente hay que armar de regreso. Como la tuerca que estoy instalando es una tuerca de presión, tiene una especie de plástico
en la punta. En ocasiones, si yo giro la tuerca, se me gira la rótula o el centro. Para evitar eso es necesario hacer presión hacia abajo en lo que es el mango, y al hacer presión pues se detiene el centro de la terminal y no se gira completamente. Detalle que debes de tener en cuenta en cuanto a estas piezas. Y bueno, en el diseño de esta tuerca pues no es igual a la que retiramos. La que retiramos llevaba la chaveta o seguro para evitar que se afloje. El diseño de esta tuerca pues te digo es una tuerca de presión o de seguridad. Trae una especie de plástico que evita que se afloje o la mantiene fija en su lugar. Y pues me facilita un poco más el trabajo. En este diseño pues no trae grasera o grease fitting para echarle grasa. Ya viene la grasa dentro de la rótula de la terminal, perdón. Ya no es necesario engrasarlas. Ya viene preengrasada. Y de fallar nuevamente pues simplemente se reemplaza. El apriete o torque que le voy a dar yo a esa tuerca es de 60 libras-pie. No cuento con la especificación exacta, más por la práctica, experiencia, yo considero que es más o menos lo que deben de llevar. Bueno, y básicamente es todo. Simplemente hay que poner la llanta de regreso en su lugar. Ahora el apriete de las tuercas o birlos le voy a dar 100 libras-pie. Ahora veamos si realmente se solucionó nuestro problema. Pues parece que sí, ya no rechina más, ya no hace el ruido. Y pues bueno, el aplicar afloja todo en la terminal no es la solución, pues como te das cuenta está rota la bota. Se le va a quitar el ruido por unos días, pero va a volver a aparecer. Así que lo más recomendable es reemplazar las piezas. No son caras, al menos no para este vehículo. Las encuentras por menos de 200 pesos de buena calidad. Y pues como verás es un proceso fácil. Es posible que a más de uno no les haya parecido cómo boté la terminal de su lugar. Existe herramienta especial para hacerlo más profesionalmente, por así decirlo. Una de esas herramientas sería algo así, que insertas entre la terminal y el mango. De igual manera tienes que golpear con el martillo, así que pues sigue teniendo impactos de una manera o de otra. Golpeas con el martillo de este lado, va entrando la herramienta, ejerce presión entre las piezas y pues la bota de su lugar. Y con esta herramienta, te repito, pues también estaría yo golpeando y me ha sido más fácil como te he mostrado. Existe otra herramienta que es mejor al respecto, no se golpea, entra entre el mango y la terminal, lleva un tornillo en la parte de arriba que hace presión en la terminal y la bota sin necesidad de golpear, y es la mejor manera de hacerlo.
¿Y por qué hacía el ruido esta pieza? Igual es muy obvio para algunas personas que ya tienen más experiencia en este oficio, pero para las personas que no conocen mucho, esto puede ser importante, ¿verdad? El comprender cómo está fabricada esta pieza, pues nos ayuda en el proceso de diagnóstico. En este extremo, pues va atornillado lo que es el mango a donde está montada la llanta, y conforme giramos para un lado para otro, pues la llanta gira. Ahora, está atornillado a lo que es el mango de la llanta por la tuerca, y esta pieza pues no se mueve en sí con relación al mango, o más bien gira el centro con relación a la llanta, haría este movimiento. Entonces, conforme gira la terminal o sale o entra la terminal, el centro gira para mover la llanta, y es lo que nos ocasionaba el ruido. Ahora, esta pieza de igual manera sube y baja de acuerdo a las condiciones del camino, y también ocasiona que se mueva ligeramente hacia un lado y hacia otro. Entonces, debe de tener un cierto juego esta pieza, que no sea excesivo, porque es cuando empieza a sonar el carro muy feo. Cuando ya tienen juego excesivo las piezas, suena muy feo, mas debe de permitir cierto movimiento. La razón por la que rechinaba, pues el cubrepolvo o la bota estaba dañado, permitió que entrara agua, tierra, también falta de lubricación, creo yo, y ese polvo o tierra, agua dentro de las piezas es lo que me ocasionaba el rechinido. En la cámara pues ya no se alcanza a captar, pero conforme giro la pieza se siente la especie de rechinido que hacía. Y bueno, en la parte de adentro así es como se mira. Así es que si tú tienes un sonido muy parecido, pues el lugar para empezar no solamente son las terminales, las rótulas de la suspensión también pueden hacer el mismo ruido, ya que trabajan o funcionan bajo el mismo principio. La rótula es la que va en la parte de abajo del mango. Esta es una rótula que pertenecía a otro vehículo, era de un Ford Fiesta, y pues te digo, trabajan bajo el mismo principio. El centro se mueve, y si está roto el cubrepolvo, la bota, les entra tierra, agua, y es cuando pueden empezar a hacer el sonido que escuchaste. De igual manera, en las violetas de la dirección, las que van más adentro en la dirección, igual esta era de otro vehículo. Si está roto el cubrepolvo, pasa lo mismo, deja pasar suciedad y se mete entre las piezas y ocasionaría el rechinido. En cuestión de la violeta, pues sube y baja. La caja de la dirección está atornillada al cuerpo del vehículo, pero la violeta, que es esta, pues sube y baja de acuerdo al movimiento de la suspensión. Conforme sube y baja la llanta, pues la violeta sube y baja, y si tiene suciedad aquí, pues te pudiera ocasionar el rechinido que escuchaste. Y te digo, la rótula, si cuando giras el volante hacia un lado y hacia otro tienes tierra aquí, pues también te puede ocasionar ese rechinido. Está sujeta en la horquilla inferior, más la llanta gira, el centro gira y ocasionaría el rechinido. Bueno, son algunos puntos donde podemos buscar la causa de un sonido así, ya que pues como son piezas metálicas, se transfiere el sonido a través del vehículo casi. De hecho, lo notaste en el interior de la cabina del vehículo, se escuchaba y era muy difícil
identificar exactamente dónde estaba el problema, porque el sonido se transfiere por todo el metal y puede ser un poco confuso a veces encontrar la solución. Igual esta es otra terminal de otro vehículo. En esta pues no rechinaba, más sonaba muy feo porque ya tiene mucho desgaste. Y pues la causa principal de la falla de estas piezas pues es la ruptura de los sellos. Deja pasar suciedad y es cuando se dañan estas piezas. Gracias por mirar este video, espero te haya sido útil la información que te he presentado y te invito a que te suscribas a mi canal donde vas a encontrar más información interesante sobre autos.